RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 24, a neu 13 pan 35 ciang. Tua ni mahin amaute lakah nih Jerusalem khuapi panin taih 7 bang a gamlatna Emmaus kici khuaneu ah a pai uh hi. Tua banga a pai laitakun amaute in tua thupiangsa khempeuh a kikum uh hi. A kikup laitakun Jesu in va nai a, amaute tawh a paikhawm hi. Ahi zongin amaute in Jesu ahih lam a theih loh nadingun a mit uh a mangsak hi. Amah in amaute kiangah, "Na pai kawmkawm un bang thu kikum na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute maimialin a dinkhawl uh hi. Tua ciangin amaute lakah Clopas min neipa in Jerusalem khuapi ah hawh napi-in, "Tu laitaka tua khua-a thupiangte a thei lo nang bek na hi hiam?" a ci hi. Jesu in amaute kiangah, "Bang thu piang ahi hiam?" ci-in a dot ciangin, amaute in, "Nazareth mi Jesu thu ahi hi. Amah in Pasian mai-ah ahi zongin, mi khempeuh mai-ah ahi zongin, a pauna le a sepnate ah vang a nei hi. I siampi liante le makaite in amah a sih nadingin pia uh a, singlamteh tungah that uh hi. Ahi hangin kote in Israel minamte a tankhia ding pa amah hi ding hi, ci-a ka lamet uh ahi hi. Tua tham loin hih thu khempeuh a pianzawh ni thum hi ta hi. Tua banah ka numeite uh pawlkhat in lamdang hong sasak mahmah uh hi. Tuni zingsang tungin amaute han ah va hawh uh a, ahi hangin ama luang a mu kei uh hi. Amaute hong cah kik uh a, amah nungta hi, ci-a amaute tunga gen vantung mite a muhna thu hong gen uh hi. Tua ciangin kote lakah mi kimkhatte han ah va pai uh a, numeite gen bang tektekin a mu uh hi. Amah mu lo takpi uh hi, a ci uh hi. Tua ciangin amah in amaute kiangah, "No mihaite aw, kamsang hong genkholhsa thu khempeuh up nading haksa na sa uh hi. Khristu in hihte khempeuh a thuak masak kul phot a, tua khit ciangin ama minthanna sungah a lut pan ding hi lo ahi hiam?" a ci hi. Tua ciangin Moses a kipan kamsangte khempeuh in amah tawh kisai-in Lai Siangtho sunga a gensa thu khempeuh amah in amaute tungah teltakin a hilhcian hi. Amaute a pai nading uh khua a naih uh ciangin Jesu a paisuak lai ding bangin a kineih hi. Ahi hangin amaute in, "Kote kiangah hong tam phot in, ni niam ta a, ni a tum ding hi ta hi," ci-in nakpi-in kho uh ahih ciangin amah pai-in amaute kiangah a tam hi. Amah in amaute tawh ankuang a umkhop ciangin khomun la-a thupha a piak khitteh khomun balnenin amaute a pia hi. Tua ciangin amaute a mit uh kihong a, amah a theician uh hi. Tua ciangin amau muhna panin amah a mang hi. Amaute in amah tawh lampi ah tonkhawmin kiho a, "Lai Siangtho hong hilh laitakin i lungsim hong lawng hi lo ahi hiam?" ci-in khat le khat a kikum uh hi. Tua hun laitak mahin amaute dingkhia pah uh a, Jerusalem khuapi ah a ciah kik uh hi. 11-te tawh a lawm a gualte kikhawm a om amaute in a mu uh hi. Tuate in, "Topa thokik takpi a, Simon kiangah kilang hi," ci-in a gen uh hi. Tua ciangin tuate gelin lampi-a thupiangte le Jesu in khomun a balnen laitakin a mel a theihcian patna uh thute a gen uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 24, a neu 13 panin ah 35 ciang ahi hi. Hih munah eite in ah bang mu thei hiam cih leh, nungzuite lak panin ah nihte in ah Jerusalem khua panin ah tai 7 a lamnatna Emmaus khua lam zuanin ah a ciahna thu i za hi. Hih amaute i ciahna lampi ah thupiang Topa Jesu i thawhkikna thu amaute in ah lamen het lopi in ah a theihkhiatna thu ahi hi. Hih nungzui nihte pen Topa Jesu i gimthuakna, hong sihna, a kiguina khempeuhte a muh khit tak ciangin, amaute i siapa hi Topa Jesu amau lametna bang hi lo in ah, sihna thuak in ah han sungah a kigui khit tak ciangin, amaute zong lungleng khuangai in ah, bek tham loin lungkia in ah, amaute i khua lam ahi Emmaus khua lam zuan in ah hong ciah uh ahi hi. Hong ciahna lampi ah amaute gel zong a lungkhamna uh, a lunglen khuangaihna uhte hong kikum in ah, laitakin ah a thokik Topa amaute tawh hong tonkhawm hi. Topa in ah amaute i thugente a ngaih khit tak ciangin ah bang kikum na hi uh hiam ci-in ah a dot takteh, tulaitak a Jerusalem khua a thupiangte a thei lo nang bek hi ding hi teh, hih bang hih bang thute piang hi, ci-in ah gen hi. Tua panin ah Topa Jesu in ah bang gen kik hiam cih leh, aw, tua bang ahih leh, ci-in ah Moses pan a kipan prophet-te i genkholhna thu, Messiah tawh kisai, Honpa Gumpa i pianziate a kipan, ama i hong sih nading le hong thawhkik nading thute ciang dongin ah limtakin ah gen in ah kuppih hi. Amaute in zong limtak mah in ah tua Topa Jesu i thugennate ngai uh hi. Ahi zongin ah hih a ngaihna ciang bek hi in ah, amaute in ah tua a genpa in ah kua hiam cih pen thei nai lo hi. Nitak ni hong tum kuan ta ahih manin ah mun khat ah hong khawl uh a, tua khawlna ah hih nungzui nihte in ah, ko tawh hong tamkhawm in, khua mial ding ta hi, ci-in ah a zot tak ciangin ah, Topa Jesu zong amaute tawh tamkhawm dingin ah mun khat ah hong khawl uh hi. Nitak an nadingin ah hong kithawi in, pawngmoh la-in thupha pia in ah, tua khit takteh amaute nek dingin ah bal nen in ah a piak tak ciangin ah, hih nungzui nihte i mitte thakhat thu in ah hong vak in hong keu in ah, hih khomun a bal nenpa kua hiam cih hong thei thei pan uh hi. Ute naute, hih thupiang i et tak ciangin ah, nungzui nihte in ah lungleng khuangai in ah om in, amaute i siapa pen Roma galkapte in ah thahsak khin ta hi. Tua manin ah amaute lamet bei in ah om laitak un, hih amaute tawh hong tonkhawm prophet-te i thugente limtakin ah a gen kik leh, khomun bal nen in ah hih in ah ne un ci-in ah a piak tak ciangin ah, amaute i lungsim ah mitte hong kihonna i et tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, nungzuipite in ah amaute upna pen, amaute in ah Topa Jesu tawh kum 3 sung bang kithuah khin, a gen thute zong za, a gimthuak nading thute zong Topa Jesu in genkhol in ah, thawhkik ding nading thu te zong genkhol citcet in hi napi in, hih nungzuite in ah um zo lo, um zo tuan lo hi. Ahi hangin ah tuni tak ciangin ah hih Emmaus khua hong ciah kik nungzui nihte tungah Topa Jesu, thokik Topa hong kilat taktak ciangin ah a mitte hong kihong in ah, aw Topa hi ve maw, en tun thei kha pan den pekpek a, aman hih thute hong kuppih laitakin i lungsimte hong lawng kha mahmah a, lungnopna tawh i kidim lam aw tun thei pan hang ei ci-in ah, a nih un ah hong kikumsan uh hi. Topa Jesu thawhkikna eite in ah tuni in ah a thei lo kuamah kiom lo hi. Ahi hangin ah hih Topa hong thawhkikna, hong thokik Topa in ah nungzuipite in ah hih khomun balnenna panin a theih pan mah bangin tuni in ah eite in ah the breaking of bread a cih, khomun a kibalnenna munah Topa Jesu a thokik Topa a omna thu a thakin ah eite in ah phawk kik dih hang. Nungzuipite in ah hih a thokik Topa thokik takpi hi cih a theih uh tak ciangin amaute i kikhopna innte ah, amaute i kikaihkhopna munmun ah hih the breaking of the bread ci-in ah khomunte balnen in ah Topa, a thokik Topa tawh a omkhopna uh, a thokik Topa in amaute tha a piakna hih mun panin ah amaute in ah tel semsem in ah hong bawl zelzel uh hi. Tuni in ah ei thu um Catholic pawlpite in ah hih khomun balnenna ahi Eucharist a kici siangtho pumpi Missa biakpiakna ah i san den ahi siaram pumpi pen Topa Jesu a thokik Topa taktak tua sungah om hi cih eite in ah a thakin ah phawk kik dih hang. Nisimin ahih kei leh kalsimin ah i san hang tua sungah Topa Jesu om taktak hi cih khat veivei tak ciangin ah i up zawh loh ahih kei leh i phawk khak loh hun zong tampi om hi. Tuni in ah eite san siaram pumpi in ah Topa Jesu taktak a thokik Topa hi. Amah i san tak ciangin ah, amah i san ma limlim zongin ah eite Missa biakpiaknate ah, amah i kammalte hi Lai Siangthote limtakin kisimin, tua i sim khit tak ciangin ah the liturgy of the word ci-in ah Lai Siangthote limtak kisim a, tua khit ciangin ah the liturgy of the Eucharist ci-in ah, amah i pumpi si le sa tawh biakpiakna in ah hong zui in, tua khit tak ciangin ah tua siampipa i kammal tawh, Topa Jesu i kammal zangin ah siampipa in ah thupha a piak tak ciang tua khomun pen Topa Jesu pumpi taktak hong suak hi a, tua Topa Jesu pumpi eite in ah nisim ahih kei leh kalsimin ah eite in ah a sang i hih lam a thakin kiphawk kik ni. Tua i san siangtho pumpi in ah tuni a thokik Topa Easter pawi ni a hong thokik, sihna panin gualzo in ah hong thokik Topa hi cih a thakin phawk kik in ah, tua Topa tawh nisimin ah eite a nungta khawm Easter joy ci-in ah, thawhkik lungdamna tawh a nungta tawntungte hi in ah tha i lak zawh den nadingin ah, khat le khat tha a kipia i hi hi. Na vekpi uh tungah Topa Jesu thawhkik lungdamna note lungsim sungah hong tung in, tua a thokik Topa i hong bawl nasepna lamdangte khempeuh zong note in ah a mu thei, a um thei in ah biakpa Pasian in ah thupha hong pia ta hen. Ni le kha le aksite, singkung lopa pak namcin, a namnam in om mah le, a hoihna uh tawh vantung le leitung etlawmsa. Pa, Tapa le Kha Siangtho, Totung hi mah le Pasian khat, a namnam in i khen thang hang, hong itna tawh amah sung hong kikawmsa. Khut kim le in ma bang khawm hun ta, khut khat tawi ke khat kai bang hiam hiam. luang khawm ni. Ni le kha le aksite, singkung lopa pak namcin, a namnam in om mah leh, a hoihna uh tawh vantung le leitung hel lawmsa. A Topa le Kha Siangtho, Totung hi mah leh Pasian Kha, a namnam in i khen thang hang, hong itna tawh amah sung hong kigawmsa. Khut kilen in mapang khawm hun ta, khut khat tawi khe khat khai bang diamdiam. A namnam in i kikhen thang leh, a kamang kuante hi tutu hi. Jesu sungah i kilungtuahna, sepna bawlnate mi bang tang leh, Jesu sungah nungta kalsuan in, sin thu thak a tui bang luang khawm ni. Khut kilen in mapang khawm hun ta, khut khat tawi khe khat khai bang diamdiam. Khut kilen in mapang khawm hun ta, khut khat tawi khe khat khai bang diamdiam. A namnam in i kikhen thang leh, a kamang kuante hi tutu hi. Jesu sungah i kilungtuahna, sepna bawlnate mi bang tang leh, Jesu sungah nungta kalsuan in, sin thu thak a tui bang luang khawm ni. Jesu sungah nungta kalsuan in, sin thu thak a tui bang luang khawm ni. Tuni-in Pasian le a piansaknate cih thulu tawh holimkhawm dingin Zosuan tate khempeuh kong zawn masa hi. Zosuan u le naute aw, a masa-in i Topa Jesu hong piak thubulpi nihte i et masak dingin ka deih hi. Tua nihte in Topa Pasian na khempeuhte sangin itzawkna le ei pumpi it mah bangin midangte it ding cih a siangtho Topa kammal, Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 22, a neu 37 pan 38 sungah kiciantakin a hong gen khin zo hi. Tua ahih manin Pasian pen na khempeuhte sangin itzawkna in ama deihna banga zuihna le ama piansaksa nate zahtakna ahi hi. Matthai a lian 14, a neu 23. Ei pumpi zah a midangte itna in zong thuman thutang deihna, mizawng meigong tagahte le mailam thukhual a Pasian piansaksa kim le pama om nate khempeuh hoihtap kepcingna ahi hi. Pasian deihna bang a zui ei Khristiante in tun bang sem ding cih ngaihsun pah ni. Misiangtho Paul in hih bangin a gen hi. Pasian sungah eite i hing, i tang, i nungta hi. Sawltak a lian 17, a neu 28 sungah a na gen khin zo hi. Topa pen a siangtho biakna Missa tawh lungdam koh ding thupi-in kisam pha mahmah hi. Ka si dawnin ka sa a nete nuntak tawntungna a ngah ding uh hi. Johan a lian 6, a neu 54 ah Jesu Khristu Topa in a kician pha mahmah dingin hong tel gen khin zo hi. Pasian deih banga ama thu zui i hi hiam, ahih kei leh ei deihna bangin si le sa thu zui hizaw i hi hiam? A hun om lai-in kisittelin kingaihsun phakik ciat ni, sanggam u le naute aw. Pasian in a bawlsa nate tawlnga het loin a pahtawi tawntungna Lai Siangtho in hih bangin a gen hi. Leitung le a tunga omte, leitung le a tunga tengte in Topa a ahi hi. Late a lian 24, a neu 1 pan 2 sungah a cih khit zawhteh, vantungin Topa minthannate gen a, vanpi in ama nasepnate a tangko hi, ci-in Late a lian 19, a neu 1, 2 sungah a na gen hi. Pasian bawlsa nate in hih bangin a dawng kik uh hi. Topa in ukna nei hi. Leitung aw, lungdam in. Pasian piansaknate in Topa tungah minthanna pia ta hen. Daniel Lai Siangtho lian 3, a neu 57 pan 58 sungah a na ci hi. Tua ahih ciangin leitung, vantung le a tunga om nate khempeuh a bawlpa Pasian Tapa eite hong gum dingin Calvary mual singlamteh tungah Topa Jesu hong sih laitakin khimpi zingin, vanpi gingin, zinlingin kekte kia-in, suangpi mualpite kitam zan zihziah hi. Matthai lian 27, a neu 45 pan 51. Hih bang danin tatkhiatna ah Topa piansaknate bangzahin dahzen ahi hiam cih thu Lai Siangtho sungah hong phawk phakiksak lai hi. Pasian in itna lianpi tawh a bawl mihingte le leitung kizopna pen Misiangtho Francis Assisi in na tel theih lua mahmah ahih manin hih bangin pahtawina a pia hi. Na khempeuh in Topa kiang panin ahi zongin, Topa hang tawh ahi zongin, Topa ading ahi zongin a hong piang ahi hi. Amah in a tawntungin minthanna le pahtawina ngah tawntung ta hen. Amen, ci hi. Lai Siangtho Roma a lian 11, neu 36 sungah zong a na ci beh lai hi. Pasian in ama lim le mel sun a a bawl mihingte, tuipi sung ngasate tung, huih lakah a leng vasate tung, leitung le a tunga omna khempeuhte tungah ukna aana a neisak hi. Piancil a lian 1, a neu 26 pan 28. Tua khit zawh ciangin Pasian in mipa la-in Eden huanpi kho ding le a kem dingin a koih hi. Piancil a lian 2, neu 15. Hih Lai Siangtho sungah kho le kem cih a deihna in sepkhiatna le kepcingna cihna ahi hi. Tua ahih manin Ei mihingte a hong bawl Pasian in ama piansaksa nate khempeuh ama deihna le a geelna bangin zangin, cingin kep theih ding a kisam pha mahmah thu ahih lam hong tel theihsak semsem ahi hi. A pil mahmah kumpi Solomon in hih bangin a gen hi. Aw ka pu ka pate Pasian, hehpihna tawh a kicing ka Topa, na kammal tawh na khempeuh na bawl a, na bawlsate tungah a thunei dingin na pilna tawh mihingte bawlin, sianthona le thumaanna tawh leitung uksak a, thumaan tawh thukhenna a pia, na tokhom gei-ah a om na pilna kei hong pia in, ci-in Late a lian 8 a neu 6, a lian 104 a neu 14 sungah thungetna amah in hih bangin a neihnate ngaihsun kawmin, i nusiatsa Eden huan lung le et nawn loin, tua sangin nopna a kicingzaw vanthak Jerusalem khuapi le le et kikin, banzal ziatsuan kilen kawmin manawt ciatin paikim tek ni. Ei mihingte in Pasian hong piaksa i nu ahi leitung panin gah hoih gah pha tampi gahsakin, ei aituam metna ding bek zong lo zang loin, mi tampi tangpi tangtate phattuam nading zonsakin i sep ciat ding thupi in a kisam pha mahmah ahi hi. Topa kammal sungah hih bangin a ci hi. Pasian in a bawlsa nate enin hoihsa mahmah hi. Piancil a lian 1 a neu 31na. Tua ahih manin Pasian hoihsak leitungah om nate khempeuh zahtakna tawh zangin kemin a bawl Pasian hehna hai i dawnkhak loh nadingin kisam ka sa mahmah hi. Pasian i up ciangin ei ading bek hi tham loin kim le paam ading zong phattuamna tampi tak a om hi. CCC nambat 222 sungah a na ci hi. Hih bang upna laigilte i nuntakpih tak ciangin ei nuntakna mahmah in Pasian pahtawina hong hi pan bek ding ahi hi. Mihingte manneihna le i kipumkhatna, i thupinate eite in i telzo pan bek ding hi. Pasian piansaksa nate zong hoihtakin i zangsiam thei pan bek ding hi. CCC nambat 226. Kim le paam picingin tangzaihin mi khempeuhte phattuamna ngah nadingin a thupitak ngaihsut kul ding hi. Hih ci bang danin i om takteh Pasian in na khempeuhte le a kuamah khempeuhte tungah ukna nei-in a lianpen hong hi ding hi. Korintu laikhak masa a lian 15 a neu 28 sungah a na ci hi. Sanggam Zo vuntawi lia le tang u le naute aw, Zosuan sanggamte aw, ei Khristian mite in Pasian bawlsa nate manphatna le a khiatnate hoihtak i ngaihsut khitteh a bawl Pasian pahtawi ding hong kisam pha mahmah hi. A lianbel biakna ukpipa John Paul nihna i genna ah eite in kim le paam tawh i kizopna ah pilvang takin a kempa le palai banga i sep ding Pasian in deih a, awlmawh lo a, a zang manggawp ding le suksiat dingin deih lo hi, ci-in 1981 kum Washington Catholic Conference pi ah a na gen hi. Eite mimal khat ciat in i leitung huanpi a kho ding le a kem ding a hong kikoih ahih mah bangin mihingte in amau nuntakna ding bek hi lo, mailam khangsawnte ading zong ngaihsutsak dingin a kisam pha mahmah hi, ci-in 1995 kum Washington Catholic Conference pi ah a kipsak uh hi. Kong it Zo vuntawi lia le tangte aw, tuni i thubulphuh mah bangin Pasian le a piansak nate cih thu hoihtak ngaihsun pha-in kantelin i Zogam le i minam, i pawlpi adingin a thupinate telhin a nuntakpih pah dingin tuni a za a ngai khempeuhte tungah Kha Siangtho Pasian in telsiamna thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam hi. Pan thupha namkim hong pia kim ciat ta hen. Amen.